Namaste Swadika. Welcome to today's talk, Nuances of Kathak. My name is Aparna Patwardhan. I'm the director of the Swami Vivekananda Cultural Center, Embassy of India, Bangkok. Kala means art in Sanskrit. There are 64 kalas or art forms in the Indian tradition, of which dance and nritya is one of them. Dance in India is a tradition that dates back to ancient times. References to dance can be found in literature, inscriptions, sculpture, painting, from different periods in history. Our Puranas are full of legends about dance. Kathak is one of the Indian classical dance forms. To enlighten us about the Kathak dance form, we have with us Guru Muralimohan Kalvakalva, who is a very eminent Kathak dancer from India, presently residing in Thailand. He was initiated into Kathak by Kala Guru Dharam Shri Bhaisha from Gujarat. He later honed his skills under the renowned gurus Padma Shri Kumudini Lakhia and Pandit Arjun Mishra. He is a recipient of the central government scholarship in Kathak awarded by the Department of Culture, New Delhi for the year 2002. He is a graded artist of Doordarshan, the national network channel of India. He has featured in several dance magazines and websites for his contribution in Kathak. He has acted in South Indian movies and choreographed in them as well. Murliji also has had the opportunity of working with several big wigs. Murliji is also a Visharad from Akhil Bharatiya Gandharv Mahavidyalaya. He is also an authority on the various folk forms of India. He is trained in Hindustani vocal. He is the founder director of Nadam, Bangalore. He imparts training in Kathak to aspiring students from India and abroad. Murali Mohanji is a recipient of the award Ruta Nipuna for his contribution to Kathak. He was recently awarded the title Gunanidhi in commemoration of the 10th anniversary of the magazine Gunagrahi for his contribution to Kathak. He has been conferred the Uday Shankar Award for choreography and contribution in Kathak. Murliji is an engineer, he's a hotel management professional, a trainer, a consultant, a professor. He wears many hats. Murliji is very passionate about practicing, importing, and presenting Kathak. Currently, he heads the mod function at PMI Thailand at the country level. He also volunteers to teach Kathak to students at the Swami Vivekananda Cultural Center, Bangkok. Welcome, Murliji, to our program. Kun Supanan Pladisai, she's a disciple of Guru Muralimohan. She will translate the program for us today into Thai. Welcome, Kun Supanan. สวัสดีค่ะ Swadika. สวัสดีค่ะ Namaste. Namaste. Namaste, Pranaji. Thank you for the wonderful introduction. And I'd also like to share today that we have with us Nan, as we fondly call her, Supanan, who is also one of my Kathak students from Thailand. And she is also grown into a beautiful Kathak dancer. And next season in Navratri, you will also see her performance. Thank you for joining us, Nan. And I would also first take the name of my Guru, Guru Shri Dharam Sipaisha. It's because of him that I get opportunities like this to take the art forward. So moving on to the talk, Murliji, I want to understand how the name Kathak originated. What is the background? What is the history of Kathak? Please briefly tell us about it. Wonderful. So for our Thai audience, I will speak in English. Nan will help to translate in Thai. Yes. So maybe I will break it down into small sentences. Yes. So when we are talking about Kathak, let us begin from when it originated. Now, there are studies and research scholars have mentioned that you can trace it back to 500 BCE, as early as that. Yes, Nan. ค่ะก็คือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของคาถากันนะคะก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่เหมือน500 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ Right. And earlier, Kathak, let me tell you that it has come from a Sanskrit word,
called Katha. Katha is story. ค่ะ Yes. ก็ค่ะเหมือนคาถักเนี่ยนะคะ ก็มาจากภาษาสันสกฤตนะคะคาถาที่แปลว่าเรื่องเล่าค่ะ Right. And the one who tells the story is called a Kathakar. So the art form came to be known as Kathak. ค่ะสำหรับนักแสดงหรือว่าผู้ที่แสดงคาถักนะคะเรียกว่าคาถักค่ะ so ดังนั้นนะคะอาร์ตฟอร์มเนี้ยหรือว่าการแสดงของคาถักเนี่ยนะคะก็จะเหมือนกับเป็นผู้เล่าเรื่องค่ะคาถักในความหมายนี้ Right. So all these classical art forms have derived from a very small scale, right? So when they started, it was a very folk tradition, folk form that was performed by nomads or gypsies, those people who travel from place to place, village to village. So that time we used to have puppetry. They used to, tell stories through that, or they have stories to share. That was the only, form of entertainment that was around. So these gypsies used to go around towns and villages, and in the center, city square, town square, they used to present these stories. ค่ะก็คือการแสดงของคาถักเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจะเริ่มต้นคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับพื้นบ้านนะคะเป็นลักษณะของพื้นบ้านก่อนโดยเริ่มจากการแสดงแบบเร่ร่อนนะคะของชาวยิปซีนะคะก็คือหลักๆแล้วก็คือจะเป็นไปเพื่อการเอนเตอร์เทนนะคะหรือเพื่อความบันเทิงนะคะ So of course these were common stories that people could relate with. They were about what's happening in a family, because that time we had joint families. So what is the mother doing? What is the son doing? What is the daughter doing? Daughter-in-law doing? What's the husband doing? So those kind of things to just entertain the audiences. May I ask, this is about the stories of the ordinary people, right? Yes, ค่ะ yes. ก็คือการเล่าเรื่องอันนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องของพื้นบ้านนะคะเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับพ่อแม่ลูกนะคะคือหลักๆแล้วก็คือเป็นไปเพื่อความเอนเตอร์เทนก่อนความบันเทิงก่อนในเริ่มแรกค่ะ So basically these people were called Kathakars. And then what so happened is there's also another parallel storyline that says that the first people who started this were Kusha and Lava and Kusha. They are sons of the Lord Rama, as we know. So they come into the first time into the kingdom of Rama, and in front of him, they relate the complete story of Ramayana. So this art form was also first called Kushalava. ค่ะก็คือจะมีอีกเรื่องเล่าหนึ่งนะคะที่พูดถึงที่มาของคาถักเนี่ยนะคะก็จะเล่าไปถึงเรื่องของรามายณะ I think it's the same story as the Thai because Thai also have Ramayana คือในไทยอะค่ะเราก็มีรามายณะเหมือนกันนะคะโดยที่จะเริ่มต้นจากพุชาแล้วก็ลาวาใช่ไหมคะที่เป็นลูกของพระรามนะคะ is this correct Pusha and Rava the names right ค่ะก็คืออันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อของลูกของพระรามก็คือพุชาแล้วก็ราวาอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะเป็นอีกเรื่องเล่าหนึ่งค่ะที่จะเกี่ยวข้องกับรามายณะค่ะ Right. So that's what we have in the beginning of Kathak and how it began and its inception. But later, it so started to happen that the temples, the priests, started to invite these gypsies whenever they come in the city center or the town center or the village center to present something. They started to invite them to the temple. So that way you have a bhajan, a kirtan, so-called, like a bhajan, a form of bhajan, so to say. Bhajan is in praise of the God, any song in praise of the God. So they would present these kind of stories around Radha, Krishna, Rama, and Shiva. So because there are so many festivals in India that we celebrate, so there's lots of opportunity.
So it was a very nice form to have a gathering in the temple, to have people come in, watch, understand our culture, and present it in a form that was so palatable for people to understand and take back. ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็เริ่มมีการแสดงนะคะในวัดหรือว่าตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะเริ่มมีการ adapt เอา story หรือว่าเรื่องราวนะคะของของอย่างเช่นพระกฤษณะนะคะ so what else พระกฤษณะ Radha, ราธาแล้วก็อีกเป็นเรื่องราวนะคะของทางพระเจ้า Rama, ของ Sita. รามาสิระนะคะซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮินดูนะคะที่อันนี้ที่เริ่มต้นก็จะมีศาสนาเริ่ม adapt เข้ามานะคะ And then stories of Shiva Parvati. So we had the entire โอเคค่ะก็คือหลักๆก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระศิวะแล้วก็พระแม่ปารวตีหรือพระแม่อุมาค่ะ wonderful. So that is how it started to see stories that were around the Ramayana or the Gita and pranks of Krishna and the Mahabharata and so on and so forth. So this was very predominantly about the bhakti, about devotion. ค่ะโดยเรื่องเล่านะคะก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระมหาภารตะนะคะโดยแก่นของเรื่องนะคะหลักๆก็จะเกี่ยวกับความการเสียสละนะคะความ devotion นะคะความเสียสละนะคะค่ะ Exactly. So a lot of the Kathakars or the storytellers, they used to do this on a daily basis. And it was a very impromptu kind of art form because they used to just keep on telling the story. So the Kathakar is reciting a story and then he or she lends it to the musicians or the accompanying artists who would then play or emulate or create an atmosphere that would lend more meaning to what story is being related. So for example, if he's talking about the Mahabharata, let us say about the Gita, where Arjuna and Krishna are going to the battlefield, right? Or it's about the Swayamvara of Sita, where Rama takes the bow and breaks the bow that other people cannot lift. So they would sing it and then they would come and enact it. Uh-huh. ค่ะเมื่อกี้ที่พูดถึงนะคะ is all about มหาภารตะใช่ไหมคะที่ It's about Ramayana Mahabharata. คือเรื่องเล่าหลักๆเนี่ยนะคะก็จะเกี่ยวกับรามายณะมหาภารตะนะคะก็นักแสดงเนี่ยเขาก็จะเล่าโดยเป็นso they will tell story like the actions right the actions Yes ก็คือจะเล่านะคะเป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นวีรกรรมหรือว่าเป็นในแต่ละเป็นจะเลือกในแต่ละพาร์ทนะคะแต่วีรกรรมเนี่ยขึ้นมานะคะมาแสดงค่ะ Okay, so usually these things were, because like I said that they were impromptu, it was not fixed. So they would come and recite it so that then the musicians would know what to play. So they used to take cues from the storyteller or the person who was presenting. ค่ะก็คือในการแสดงเนี่ยนะคะก็คือเราก็จะเรียกนักแสดงของคาถักนะคะว่าเป็นผู้เล่าเรื่องนะคะก็จะเป็นแต่เรื่องที่เล่าก็จะเป็นเรื่องนี้แหละค่ะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมหาภารตะเรื่องของรามายณะนะคะก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกในตอนไหนนะคะขึ้นมาเล่าค่ะ Yes, so this is how it was, and then very recently we had the Mughal invasion or the Persian influence, like we know, right? So otherwise we used to have Hindu kings, Hindu stories. So then you know how kings would patronize, and then they would come and visit the temples, or they would see that there is some form of entertainment happening. Then they would start to patronize those Kathakars and draw them to courts.
So they would live on a salary by the king. Now, when they are living on the basis of a boss, let's say a manager, a boss, or somebody like a king, who then takes place of who is their annadata, or the person who's giving them, their daily bread, then they start to sing in praise of the kings. ก็คือตอนก่อนหน้านี้นะคะคาถาก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็คือเริ่มเป็นเล่าเรื่องนะคะเกี่ยวกับมหาพรตรามายณะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะคาถาก็เริ่มเข้าสู่มหาราชวังนะคะซึ่งที่นั่นก็เหมือนกับว่าก็จะได้รับเหมือนกับว่าการดูแลนะคะอยู่ในมหาราชวังโดยกษัตริย์ดังนั้นการเล่าเรื่องเนี่ยก็จะเริ่มมีการเรื่องสรรเสริญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะนอกจากเรื่องของรามายณะแล้วก็จะมีเรื่องต่างๆเหล่านี้ค่ะ Right. So that's how the Mughal influence happened. But that came in very recently, which is why we had bhajans and kirtans and all that we used to do earlier now got replaced by, let us say, thumris and ghazals. So in a way, it enriched, I would say, because we still continue to do the bhajans and the devotional bhakti elements. We retained those, the richness of all of that. But we also started to encompass in the repertoire things like ghazals or the Tarana and thumris, which also depict about the love between Radha Krishna, but that could be taken as a parallel thing between two lovers. ก็คือการแสดงเนี่ยนะคะก็จะหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะมีการแสดงเกี่ยวกับ Could you please give us more about the explanations of ghazals and thumri so that Thai people would know what it means? Ghazal and thumri is a form of musical form of presenting songs. Okay, so thumri it's only about 4 lines that they have, but they keep on repeating those 4 lines, and the interpretations are completely different. For each same line, it's interpreted differently. Okay, which I will share with you in a while if we have the time. So basically it's a song, it's like a piece of music ก็คือ Yes. ทุมรีกับการซ่อก็จะเหมือนกับเป็นทุมรีนะคะก็จะเหมือนกับเป็นดนตรีค่ะที่ไว้ที่เป็นดนตรี This is a song that songs also or only the music It's a song that is sung. โอเคก็จะเป็นเหมือนกับดนตรีอย่างหนึ่งนะคะที่ใช้เล่นในคาถาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะระหว่างพระกฤษณะแล้วก็รัฐาค่ะที่จะนำมาเล่นเป็นส่วนใหญ่ที่จะเป็นที่นิยมนะคะจะเล่น Okay, so that is the basis, if you would go to say, of Kathak. And then later on, of course, we had the colonial rule, and at that time the patronization was taken away. The dancers didn't have anything to do, so then it became a family thing. So everybody in the family started to learn because they had to pass it on, and it could not die as a form. So either to entertain each other or to pass on the lineage, they would make it a family affair. So there was a lot of practice and rehearsal at home. ค่ะก็คือในยุคนี้นะคะจะเป็นยุคที่เหมือนคาถักเนี่ยนอกจากจะใช้ในการแสดง entertainment แล้วเนี่ยก็จะมีการสอนนะคะแต่จะเป็นการสอนภายในครอบครัวนะคะแล้วก็จะมีการสอนที่เหมือนกับรุ่นสู่รุ่นถ้าเทียบกันในไทยก็เหมือนกันนะคะแล้วก็จะสอนจากครูสู่ศิษย์นะคะในแต่ละสายนั้นๆค่ะ Right. Yes. So, very two striking points that you made in your talk. One was that the Kathakars, they would have their own interpretation of the stories, and there were variations. They started. See, that is so typically Indian. There are so many diverse ways of telling one story. For instance, Ramayana in India, you have so many different versions of the Ramayana, and you have another version in Thailand, Ramakien, which has slight variations from the original story that Valmiki wrote.
And the other very striking point you made was that to keep the tradition, the Kathak art form itself alive, that families within families, people started learning. So a lot of people are surprised that many of our traditions are alive, and we say these are thousands of years old, and people cannot believe it. But this is the kind of commitment that our civilization has towards keeping traditions alive, keeping our culture alive. So we put our heart and soul into it, and if required, pass it on within the family through the generations, and keep it alive. So that's a very Absolutely. yes. Absolutely. Very true. Very true. Because it's something like we have today, Aparnaji. Let's say there's a family that's running a bakery that's making everything Yes, from scratch. correct. Now they have machines that is doing the same thing, but they have to pass on certain secrets of the ingredients, of how much goes in, the quantities, and the temperatures that has to pass from one family to the other. So that was what happened also for Kathak. They couldn't stop because they didn't know anything else to do. Yeah. And suddenly, like tomorrow is curfew, it was just announced that from tomorrow there will be no more dancing, let's say, for instance. Yeah. And then they started to still keep that tradition alive and take it forward. True, true. Do you think we'll be able to translate this, Kunal? โอเคค่ะ คือก็จะนั่นแหละค่ะคือการที่เรามีคาถากแล้วก็มีการในแต่ละครอบครัวนะคะที่แสดงคาถากหรือว่าที่ก็พยายามจะเก็บรักษาส่วนนี้ไว้โดยการที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะแล้วก็จะเป็นประมาณนั้นก็จะทำให้ศิลปะเนี้ยยังคงอยู่นะคะแล้วก็มีการพัฒนามีอินโนเวชันต่างๆด้วยอันนี้อาจจะเสริมขึ้นมานิดนึงอาจจะไม่ได้ตรงกับที่อาจารย์พูดค่ะ So one comes to the next. We are talking about different variations because the Kathakas adopted different styles. So are there many styles of Kathak dance? Are there many schools of Kathak dance? Oh, wonderful. Very nice question. I also wanted to share with you just a minute before you mentioned also about the Ramayana Yeah, that exists in India, and it exists in various forms in India as well. correct. Little Yes, things here and there, different episodes, yes, and different detailing, right? Different narratives, but all actually leading to the supremeness of the Lord. correct. So those were ways of giving people the learning of how we need to behave ourselves. For example, in companies, you have values, you have, those kind of things. So in families, we also need, in our religion or in our country, we also have certain values. You have to, like in Asia, you have to respect your elders, you have to, those kind of things were imbibed through these stories. And for that, when you said there is different version here, I'm not surprised. It's like Chinese whispers, because when one person tells the other person, they add their own, and it keeps on moving, even across geographies. And there's a slight change here and there, depending on who has taken it further. Because there, if we trace back to back in history, there's also sometimes we can see that the Chola dynasty in the 10th to 13th century, they had spread all the way till Indonesia. So from down south of India, they had spread. So they've taken with them, the Angkor Wats and all of that. You see, even the architecture, even the gods are the same. We are all sharing or praying the same God. So like you mentioned, those variations do come in. Likewise, what happened in Kathak was also about the different schools, because everybody moved to, let us say, the king's place, right? And then they started to learn, and Kathak started to progress at the center or the capital. And then they went back when the dancing completely stopped. They went back to their hometowns.
So there was a person, let us say, who moved to Banaras, and then there were some students who moved to, who were in Lucknow, and then there were some students who went to Jaipur or were in Jaipur, or from Jaipur they went to Lucknow. Now, which one came before or later is really not very important. We do have majorly, I'm still saying 3 schools, the Jaipur Gharana, which was around that area in Rajasthan. And then we have the Lucknow Gharana, and then we have the Banaras Gharana. But then there is a Raigad Gharana, there is which Chakradhar Singh ji brought up, and then there is a Punjab Gharana and things like that. But these 3 are more predominant. I am not saying still here that the other forms do not exist, but these are more prevalent. Yes, Nan, sorry, I spoke up too much. ค่ะก็อย่างที่คาถักเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากจะมีจริงๆแล้วเราก็ทราบกันนะคะคาถักจะมีหลายสกูลหรือว่ามีหลายสไตล์ด้วยกันที่พูดถึงเมื่อกี้นะคะแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีที่เราจะพบได้บ่อยหรือว่าที่เราจะได้ยินบ่อยๆก็คือจะเป็นชัยปูลักนาวนะคะแล้วก็บานารัสซึ่งการที่คาถักเนี่ยจะมีหลายสไตล์อย่างเงี้ยนะคะจุดเริ่มต้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่แต่ละครอบครัวนะคะแต่ละสายเนี่ยเขาก็จะมีการฝึกสอนแล้วก็ pass on หรือว่าส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นแล้วแต่ละรุ่นก็มีการพัฒนาขึ้นนะคะและในยุคหนึ่งที่คาถักเฟื่องฟูมากๆอะค่ะก็คือยุคที่คาถักอยู่ในพระราชวังนะคะที่กษัตริย์ก็อุปถัมภ์นักแสดงเหล่านี้นะคะพอหลังจากที่นักแสดงเหล่านี้ได้เรียนในพาเลสเรียนในราชวังแล้วเนี่ยต่างคนก็ต่างกลับบ้านเกิดไปยกตัวอย่างเช่นบางคนก็กลับไปที่ชัยเปอร์หรือไปที่ลักนาวเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้เกิดการเรียนรู้หรือว่าสกูลของแต่ละภาคหรือของแต่ละพื้นที่นะคะก็กลายเป็นคาถักก็จะมีหลายสไตล์ด้วยกันในทุกวันนี้ที่เราเห็นแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่3สไตล์นี้นะคะจริงๆน่าจะมีสไตล์อื่นๆอีกนะคะแต่หลักๆที่เราจะได้ยินก็จะมีทั้งชัยปุระแล้วก็ลักนาวแล้วก็บานารัสนะคะค่ะ Wonderful. So these forms also depicted a lot about what was happening in and around those places. For example, if we go to South India, we eat a lot of rice, like in Thailand. But if you go to the North India, they eat a lot of wheat, roti, naan. That's because what is growing in that place, right? So likewise, in the Jaipur Gharana, it was closer to warfare and warriors and those places. So you have a very Tandav depiction in everything that is performed in the Jaipur Gharana, mostly. Nan, do you want to? Yes ค่ะhello Can Yes. you hear? Okay เมื่อกี้นะคะอาจารย์พูดถึงชัยปูการณะชัยเปอร์ใช่ไหมคะ Is it close as it's close to warriors or the battles, right? So the story is all about something like About Shiva, about warfare, okay about men, Purush. ค่ะอาจจะเนื่องจากพื้นที่นะคะที่ชัยปุระเนี่ยจะมีความใกล้ชิดกับการรบหรือทหารเรื่องของความแข็งแกร่งต่างๆนะคะจะทำให้เรื่องราวที่จะเล่านะคะที่เกี่ยวกับท้องที่นั้นๆหรือพื้นที่นั้นๆเนี่ยก็จะไปเกี่ยวกับพระศิวะการรบการสู้รบต่างๆนะคะค่ะ Wonderful. And then likewise for Lucknow, if you see, there were the Nawabs, right? So it was always about a lot of what do you call gait and grace and respect and those kind of things. So the art form or the Kathak in the Lucknow style shows a lot of grace. So it's very lasya, very feminine. ค่ะส่วนสไตล์ของลักเนานะคะอย่างนั้นก็เคยเห็นเหมือนกันลักเนาเนี่ยจะมีความอ่อนช้อยมีความ graceful มีความแบบสง่างามแล้วก็มีความเป็นผู้หญิงเล็กๆนะคะมีความเป็น feminine ก็จะมีความต่างจากชัยปุระนะคะถ้าจะสังเกตจากตรงนี้ค่ะ Wonderful. And likewise, if we go to the Banaras Gharana, it was more about the entertainment of people, of common men, because usually it was entertainment was only
for everyone for free, but then it went to the kings and all that from the temples, and then it went back to the people, right? But now it went back to the people because there are no kings. Then it was only for the people who are rich. So as a form of entertainment for those people. So little nuances that will make them happy, that they understand easily. It was taken to common man. That is the Banaras Gharana. So you will find a lot of jumps and leaps and slides. It's basically to attract a lot of applause. ค่ะส่วนอีกสไตล์หนึ่งนะคะคือบานารัสนะคะลักษณะของบานารัสเนี่ยจะมีความต่างตรงที่ว่าเพื่อความบันเทิงนะคะแล้วก็จะเป็นคล้ายๆศิลปะของชาวบ้านนะคะที่สำหรับการรื่นเริงความบันเทิงต่างๆนะคะเราจะเห็นได้ชัดว่าลักษณะของการเต้นเนี่ยนะคะก็จะมีการกระโดดการจัมป์นะคะการสไลด์ต่างๆที่ทำให้ดูแล้วแบบว้าวอ่ะทำให้คนรู้สึกว่าโอเคน่าสนใจแล้วก็ดึงดูดค่ะ But all of these forms are still have a very strong underlying current of the Bhakti movement. So they have a lot of divinity, a lot of stories. We also start any performance usually with a Ganesh Stuti. ค่ะสำหรับการแสดงคาถาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนก็ตามเนี่ยเริ่มต้นเราจะได้รับจริงๆแล้วคาถาเนี่ยก็จะมีได้รับอิทธิพลของเรื่องเล่าของพระผู้เป็นเจ้าหรือว่าพระเจ้านะคะโดยเริ่มแรกของการจะแสดงเนี่ยเราจะมีการเรียกว่าไหว้ครูเขาเรียกว่าไหว้ครูนะคะน่าจะเรียกไหว้ครูโดยที่จะเริ่มจากพระพิฆเนศก่อนหรือเรียกว่าพิฆเนศสตุทีนะคะเหมือนสดุดีหรือการไหว้เนี่ยแหละค่ะนะคะ I would like to show you one very traditional piece on Lord Ganesha, which is just 1 or 2 minutes. If we can see that video, Sure. I think even our Thai audience understand Yes. Ganesh. So let's take a quick look at that. Nan, do you want to translate that? ค่ะก็เดี๋ยวจะเป็น the short right the short performance Yes. sorry okay ก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะแสดงเป็น short excerpt นะคะเป็นสั้นๆนะคะเกี่ยวกับพระพิฆเนศค่ะก็จะได้ชมกันให้กับthe costumes and the whole the getup that's there in the Kathak, it's so elegant. It's very also very different from the other dance forms. Each dance form has its own unique way of presentation of, but this is really very different from the rest of the Indian classical dance forms. Is there a story behind these costumes? Sure. Basically, if I am talking about a story relating to the God, then I better carry myself like we would worship the Lord. So if you're looking at a Radha Krishna, you will find a beautiful veil around her. You will find a blue flowing skirt. You will find a red blouse. So
all of those things and subtle ornaments is carried by the Kathakar, so that whatever they present looks more convincing. ค่ะที่เมื่อกี้ที่พูดถึงก็จะเป็นเรื่องของการแต่งกายนะคะของคาถากที่จะมีความอาจจะมีความหรูหรานิดนึงหรือว่ามีความค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเนื่องจากเราพูดถึงเรื่องของเทพเจ้านะคะแล้วเทพเจ้าเองว่าจะเป็นเรื่องในพระกฤษณพระถานะคะที่จะแต่งตัวแบบว่าชุดก็จะเป็นเดรสยาวสวยงามนะคะทำให้ชุดการแต่งกายของคาถากเนี่ยจะมีความสวยงามแล้วก็มีความประณีตนะคะค่ะ Wonderful. So likewise, so in the Jaipur Gharana, which still follows a lot of tradition that is very based on our Hindu stories, that you will still find the Hindu costume. We call it the Hindu costume, which is a skirt and a blouse with the veil, right? With the dupatta or the veil, so to call. Likewise, for men, it would be a nice full kurta with a dhoti. So either they are topless, they have nothing on the top, no shirt, with a nice dhoti, which is of silk, which falls very well, or a dhoti below with a short top, silk kind of a top. This is the Hindu style of depiction. So in the Jaipur Gharana, usually we used to find that kind of a costume. Yes, Nan. ค่ะก็คืออันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องการแต่งกายนะคะของคาถากนะคะอย่างในลักษณะการแต่งกายแบบฮินดูนะคะผู้หญิงก็จะใส่เป็น like blouse and also เป็น dress ใช่ไหมคะก็จะใส่เป็น dress นะคะเป็นชุด dress ที่เราเห็นแล้วก็จะมีดุปตานะคะก็คือคล้ายๆกับเป็นค่ะในภาษา is not have in Thai but I think it's like the skirt the skirt and also แล้วก็ผ้าคลุม and the blouse ดุปตาthe blouse ค่ะก็จะมีเหมือนกับเป็นกระโปรงแล้วก็จะมีผ้าดุปตานะคะค่ะส่วนผู้ชายก็จะเป็นลักษณะของ is not have the translation in Thai but in for male artists is it dhoti is like long ค่ะจะเป็นเสื้อเหมือนถ้าเราจะจินตนาการเหมือนกับเป็นเสื้อที่ผู้ชายจะใส่ของอินเดียนะคะก็จะเป็นเสื้อยาวนะคะแล้วก็จะมีกางเกงข้างในนะคะถ้าเราจะเห็นwith the influence that came into the Lucknow part with the Nawabs and the kings, we had the anarkali, which we call. So they have the blouse and the skirt part is stitched to the blouse itself. So they have a long flowing dress, right? So that was the anarkali, and the men's wear also changed into a long kurta with a pant that had a lot of creases below, which is called chudidar. ค่ะส่วนอีกสไตล์นึงค่ะส่วนอีกสไตล์นึงนะคะจะเป็นลักษณะของการเป็นคล้ายๆกับกระโปรงยาวนะคะโดยที่กระโปรงกับเสื้อเนี่ยจะติดกันนะคะก็จะเห็นคล้ายๆกับเป็นเดรสยาวเลยนะคะเราเรียกว่าอนาคาลีนะคะถ้าเป็นของผู้หญิงส่วนของผู้ชายค่ะของผู้ชายเขาเรียกว่าkurta จะเป็นลักษณะ is it the same thing that you wear today yes yeah ค่ะก็จะค่ะคล้ายๆกับที่อาจารย์ใส่ค่ะก็จะคล้ายเหมือนมีเสื้อกั๊กso the dhoti also was replaced with the chudidar with pants, tight pants for men. That is about the costume. A little beyond the costume also if we go, for example, like I mentioned to many people, my Guruji also said, you see, this is the peacock feather of Lord Krishna. And then we used to have this as the cattle because he's taking care of the cow, right? So this is the cattle. His hand is on the back of the cow. And here is the peacock feather. Or he's leaning on a tree. He's leaning on a tree and
he's having the peacock feather, or he's having the peacock feather and he's having a flute in this hand, right? So these were basic elements to show Krishna. Or he had a person who had a peacock feather and wearing a peacock feather crown. In his crown was a peacock feather. So this is how we showed, let us say, Krishna. Yes, Nan, if you can. ค่ะก็เมื่อกี้ที่อาจารย์โชว์นะคะก็จะเป็นท่าทางของพระกฤษณะนะคะก็จะมีสัญลักษณ์หลักก็จะเป็นนกยูงนะคะก็คือขนของนกยูงที่คล้ายๆกับเป็นคลาวหรือว่าเป็นมงกุฎใช่ไหมคะแล้วนี่คือฟลุตที่เมื่อกี้อาจารย์โชว์ก็คือตรงนี้คือฟลุตแล้วนี่ก็คือเป็นขนนกยูงนะคะข้างบนค่ะ Right. ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของพระกฤษณะในคาถา So now what happened is, if we are showing Krishna stories, it's easy to do this, right? My hand is here on the cow and my this hand is showing the peacock feather. So Krishna, very easy. But then if I have to show this in a more, as a dancer, I have to evolve or I have to innovate because I have to stay up and live up with the time. So then if I am talking about pleasing the king, then I need to do something that the king will understand or like. Because if I'm always praising another god, then people kind of wonder what's happening. So that same movement stretched out and the hands and arms extended. So that's how you see in Kathak, mostly you will see the hand here up and on the left, or you will see the hands stretched out like that. All of these are coming from those elements of Kathak, from the Bhakti movement of Radha, Krishna, Ramayana. So suppose I show Sita, this is the veil I take of Sita, and then I open this much to see. I'm lifting the veil to see. This also opened up in the pure nrita or dance technique. It went beyond the face. We opened it up completely. So that's how it started to evolve. Otherwise, it was a very close form. Hands, elbows never going out from the body, but then it started to become larger than life. เมื่อกี้อาจารย์ก็ได้เหมือนกับแสดงนะคะให้เห็นว่าท่าทางนะคะตั้งแต่แรกที่ตอนแรกเราก็เริ่มมาจากเรื่องของพระเทพเจ้าหรือพระกฤษณะหรืออะไรก็ตามนะคะที่เราเห็นอย่างที่เริ่มมาจากนกยูงหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเหมือนกับว่าจากตรงนั้นนะคะก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็จะเป็นท่าทางที่เราจะเห็นเลยในคาถาก็คือท่าที่อาจารย์เขาโชว์เมื่อกี้นะคะจะเป็น movement ของคาถาค่ะโดยเป็น basic movement เลยที่เป็นพื้นฐานที่เราจะเห็นกันบ่อยๆค่ะ Correct. So things like that started, because if I have to dance in the temple precincts, then the audience is very close to me and I can do small movements. But my audience started to grow because it was in a kingdom, let's say, in the darbar, in the court, or maybe in a field where everybody came in. Then I had to make my movements also larger so that people could see. ค่ะก็คืออย่างอันนี้ก็จะเป็นที่อาจารย์พูดถึงจะเป็นเทคนิคของการเต้นนะคะเวลาเราแสดงบนเวทีหรือว่าแสดงให้คนทั่วไปเห็นเนี่ยนะคะการที่เราสมมติเราจะทำท่าทางเล็กๆบางคนอาจจะไม่เห็นนะคะเราอาจจะต้องมีการเหมือนกับขยายทำให้มือเรากว้างขึ้นหรืออะไรขึ้นนะคะเพื่อให้คนเห็นเวลาแสดงบนเวทีก็จะดูสง่างามขึ้นค่ะแล้วก็จะได้เห็นว่าเรากำลังจะแสดงอะไรหรือว่าต้องการจะแสดงออกในเกี่ยวกับอะไรนะคะค่ะ So that's how we evolved. Yes, go ahead. Oh, sorry. Go ahead, please. So is the Kathak coming to technique itself? Is it a pure dance technique? I see a lot of footwork, which is which is the focus of the dance. But then you also, when you're describing all these different hand movements and the abhinaya part, so according to your thing, what is the foundation of Kathak in the technique part of it? A very nice question, Aparna ji. For all classical art forms,
especially from India, are all based on Natya Shastra. Likewise, Kathak is also based on the Natya Shastra. So it tells you how to stand, it tells you how to walk, it tells you how to raise the eyebrow, it tells you how to look up, down, side, all of those neck movements, eye movements, eyebrow movements. Everything is very nicely described. And then there is what are the different types of heroes, what are the different types of heroines you find depending on the situation. So all of that is described, and we draw largely from those scripts by Bharata Muni. ค่ะสำหรับคาถากเองนะคะจริงๆแล้วก็จะเหมือนนาฏศิลป์ของอินเดียก็คือจะมีรากฐานนะคะมาจากนาฏยศาสตร์นะคะเรียกว่านาฏยศาสตรานะคะไม่ว่าจะมันก็จะมีหลักการของการที่จะ movement การเคลื่อนตาอวัยวะในร่างกายต่างๆนะคะก็จะมีหลักการอยู่ค่ะซึ่งการเคลื่อนไหวต่างๆเนี้ยก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าตัวแสดงที่เรากำลังแสดงเนี่ยจะเป็นฮีโร่หรือว่าเป็นตัวละครไหนนะคะก็จะสามารถที่จะจำแนกได้นะคะจากการแสดงค่ะ Okay, so this is one of the traditional opening pieces, like I mentioned about Ganesh Ji, right? So then we have also, like you had mentioned, there is a lot of significance of, footwork, rhythmic patterns, and there's a lot of pirouettes, like spins in Kathak. That definitely forms the mainstay, one of the main, not only, but some of the main things in Kathak. And this is also as a entertainment aspect. So there is a question answer kind of a thing between the musicians and the performers, so that on the spot they create some rhythmic patterns, and they kind of, I'm going to question you and you give me the answer, that kind of entertaining value to get everyone on board. I will show you a Nruta aspect, which is Dhamar. Nan, do you want to translate that? โอเคค่ะค่ะคาถากอันนี้นะคะก็ที่อาจารย์เมื่อกี้พูดถึงนะคะคือคาถากเนี่ยเอกลักษณ์ของคาถากเลยก็คือการมีฟุตเวิร์กก็คือเท้าการใช้เท้านะคะในการแสดงแล้วก็การหมุนนะคะซึ่งเราจะเห็นเป็นหลักทีนี้ในคาถากเองนอกจากนักแสดงเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่ามีการปฏิสัมพันธ์กับนักดนตรีด้วยนะคะในเชิงของการถามตอบจะเป็นในรูปแบบของริทึมหรือว่าในรูปแบบที่ของจังหวะนะคะต่างๆคล้ายๆกับการถามตอบโต้ตอบกับผู้เล่นด้วยนะคะเดี๋ยวอันนี้อาจารย์จะมีช็อตวิดีโอนะคะที่จะให้เห็นนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ Okay, we can see the second video. I think what we are going to see now is a Tarana. This Tarana is composed by my student Samanvita Sharma, and the music is embellished and arranged by Praveen Godkhindi. The first piece was by Praveen D. Rao. So we are going to see a Tarana, which is something that we got from the Hindustani type of singing. Okay. โอเคค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปที่การแสดงของคาถากเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะขอมีวิดีมันจะเป็นเพลงนะคะของเรียกว่าทารณะนะคะหรือเพลงของที่ใช้ในคาถากนะคะเป็นสไตล์แบบฮินดูสถานนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ฟังค่ะ Also, like the Ganesh Stuti is the first piece, the Tarana usually is the last piece. Please. ค่ะก็คือในการแสดงเนี่ยทารณะหรือในการแสดงที่เราจะใช้เพลงเนี่ยนะคะหลังจากที่มีการไหว้พระพิฆเนศหรือว่าเพลงของพระพิฆเนศแล้วหรือเทพเจ้าแล้วเนี่ยเราก็จะแสดงท่อนต่อมาก็จะเป็นการแสดงแบบที่ใช้ทารณะหรือใช้เพลงนะคะในการแสดงค่ะ It's simply to show the techniques right Yes. ค่ะก็คือจะเป็นการแสดงที่เราจะได้โชว์ของเทคนิคนะคะพาร์ทเทคนิคในการเล่นคาถานะคะหลังจากเพลงเกี่ยวกับเทพเจ้าหรือว่าพระพิฆเนศแล้วค่ะ
So like this, we also have, like we were talking about innovation, right? So we wanted to stay within the boundary of Kathak, traditional Kathak, but we wanted to also see how we can innovate and stay in, with the time, and also get the audience to enjoy. So the furthest that we tried to work with Praveen D. Rao was to embellish the music. So there was a part called Antardhwani, which we had created, I think, in 1999 or something, 1998, but presented in 1999. Antardhwani is the sound of the soul, we so meant. A very beautiful Nrita piece. And we were inspired by, let us say, the Western violins of Mozart and Beethoven. And so we went to Praveen D. Rao, our musician, music director, and we explained to him that, hey, we want a traditional Kathak piece, but maybe some part of it should have some kind of a Western influence only in the music format. And then we came out with this piece. Yes, Nan. ค่ะก็การแสดงเมื่อกี้นี้นะคะคือจริงๆแล้วในการแสดงที่อาจารย์กำลังที่เห็นไปเมื่อกี้อาจารย์พยายามที่จะก็ยังคงไว้นะคะเหมือนเป็นคงไว้ซึ่งความคงไว้ในแง่ของความเป็นคาถักนะคะในแบบที่เป็นหลักของคาถักแต่ว่าในเรื่องของดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการพยายามที่จะadapt นะคะดนตรีของความเป็นตะวันตกเข้ามาเพื่อจะทำให้การแสดงเนี่ยมีความน่าสนใจขึ้นอย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้ค่ะSo this is a 15 to 17-minute piece, but what I'm showing you is just 1.5 minutes or so. So you will see how first time in Kathak we used violins and we used mandolin. ค่ะค่ะดนตรีเมื่อตะกี้นี้นะคะที่เราได้เห็นใช่ไหมคะก็คือถ้าเราเห็นจากเริ่มต้นเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของไวโอลินนะคะซึ่งเป็นการใช้ดนตรีของตะวันตกเนี่ยมาทำให้มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเหมือนฟิวชั่นมากขึ้นนะคะในแง่นี้ค่ะ Yeah. Okay.
So you see over here is what I spoke about. Even though the movement is large, it is an extension of Krishna's form. ค่ะก็จากเมื่อกี้นะคะที่เห็นที่อาจารย์โชว์นะคะวิดีโอเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าดนตรีก็จะมีความเป็นร่วมสมัยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงคือท่าของพระกฤษณะที่เราได้เกริ่นไปนะคะก็คือเป็นท่าของที่มีนกยุงอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็เวลาเราแสดงเนี่ยเราก็จะขยายเหมือนกับมือแล้วก็จะค่อยๆกว้างออกไปเพื่อจะให้เห็นให้การแสดงเนี่ยมันดูแล้วมีความสง่างามแล้วก็ได้เห็นชัดนะคะก็ที่อาจารย์ได้เกริ่นไปเมื่อกี้ And then shall we also see the last one, which is the Dhamar, the 14-beat time cycle video? Okay. ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดวิดีโอการแสดงนะคะอีกชุดหนึ่งค่ะ Yes. This is so beautiful, beautiful. One final question. Is there any kind of a link of this dance with any dance form in Thailand? I do see that the Khon dancers they have very similar hand movements to Manipuri style and to the Odissi style. I see a lot of similarities. But does Kathak have any kind of a similarity to any dance form here, do you think? Or maybe, of course, you're talking about Ramayana or the Ramaki, and that connection is there. But apart from that, The connection is only the stories that are depicted. mm, But otherwise, the art forms are completely different, and there has been no passing on of the traditional Kathak style to anywhere, except you will find my students from Asia, yes, of from course, the Indian Cultural Center, yes, Thai people like Nan, and many like her who are now learning Kathak, and they present it so beautifully. yes, They have some inbuilt grace, true. and it's very easy to teach in Thailand because they understand the stories of Lord Ganesha, Lord Shiva, Krishna, Radha, Rama, Sita. Yes, ค่ะ Nan. เมื่อกี้ที่ได้คุยกันนะคะก็จะพูดถึงเรื่องของความคล้ายหรือว่าความเกี่ยวข้องนะคะระหว่างนาฏศิลป์ของแบบไทยแล้วก็แบบของอินเดียซึ่งเหมือนเมื่อกี้นะคะที่พูดถึงก็คืออย่างมานุปิริหรือว่าอย่างโอดิซีเนี่ยเราก็จะเห็นความคล้ายคลึงของอาร์ตฟอร์มต่างๆแต่คาถักเนี่ยจะมีความต่างไปเลยนะคะในแง่ของร่าง movement หรือในแง่ของการเคลื่อนไหวต่างๆแต่สิ่งที่เหมือนกันหรือมีจุดร่วมก็คือเรื่องราวนะคะที่ได้อาจจะเพราะเรามีรากมาจากนาฏยศาสตร์เหมือนกันหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์เราก็คือจะได้ยินมหาภารตะเราก็คือจะได้ยินคนไทยก็จะรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในการที่อาจารย์จะมาสอนในประเทศไทยนะคะสอนคาถักเนี่ยถึงอาร์ตฟอร์มหรือว่ารูปแบบการเต้นอาจจะไม่เหมือนกันแต่
นักเรียนไทยก็น่าจะมีความเข้าใจได้ง่ายเพราะว่าเรื่องราวต่างๆเราก็คุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ Thank you so much, Mr. Muralimohan. Such a beautiful presentation. I really learned a lot about Kathak. And, one of the most beautiful things that you brought into this is how Kathak, although retaining its old charm and its old tradition alive, it's still able to change, evolve according to the contemporary times, to the contemporary contexts, and be it the costumes or be it the techniques or be it the place where you have these different schools. So it's able to adapt itself to that and still be able to keep the traditional, the techniques alive, because with one hand movement what it means, with one abhinaya, it's a universal theme that you use in Kathak. So while retaining the old, you are still evolving with the new. That's a beautiful representation of how the Indian civilization itself has been, and that's why even though we are the oldest because of this reason, I guess. So you brought that out very beautifully. Thank you so much. Wonderful. Thank you. Thank you for this opportunity. We enjoyed sharing as much as well. Thank you to Indian Cultural Center. Thank you. Thank you. Kundan, thank you so much for Thank you. translating this session for us. I'm sure it will reach a lot of people who speak only Thai, so we'll be able to convey this more relevantly to them. Thank you so much. Thank you, Murli. Thank you. Thank you. Namaste. Sawadee ka. Sawadee ka. สวัสดีค่ะ